Kita pembagian sembako ke daerah pedalaman. Dan kawan-kawan pun sudah siap. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, fearless. Tantangan ini perjuangannya bahagia bersama ya, ada jatuh-jatuh harus kita bangunkan. Bilang apa sama Pak Poldanya? Makasih. Sini bilang Pak Polda. Iya, sama-sama ya. bersama, bahagiakan sesama.